Attends, viens ici que je te filme. Axou, viens ici qu'on fait aussi une petite interview là. Alors tes appréciations sur la Macédoine. Ah, c'est good. C'est good. Ouais. Et une Macedonia, in French. Trop bien. Ok, nice. Ah ouais. Le Dunois. C'est comment? Non, comment tu trouves la Macédoine? Ouais, et moi aussi je la trouve cool. T'auras une vieille gueule sur ma gueule. Première appréciation sur la Macédoine? Voilà. Alors, première appréciation sur la Macédoine, Valentin? Ok. Alors, moi je trouve que le groupe se comporte comme on l'envisageait, c'est-à-dire qu'il y a une réelle complicité entre les élèves français et les Macédoniens, plus que les autres années, et je pense que c'est lié à la correspondance en amont que nous avons fait régulièrement. Je trouve que chaque correspondant ne s'est pas contenté de rester avec son propre correspondant. Il y a eu vraiment des échanges avec les différentes personnes. Et jusqu'ici, c'est que du plaisir d'être avec vous. Et, ce n'est que le deuxième jour, mais la complicité s'amorce progressivement et rapidement. Voilà, donc nous avons atteint tous les objectifs d'échange et de rencontres entre différents jeunes de cultures légèrement différentes mais identiques au final. Voilà. Alors, je trouve que les Macédoniens sont toujours sympathiques, des gens ouverts, avec énormément de culture, très intéressants. Par contre, les Français, comme d'habitude, hein, ils ne peuvent rien faire. Moi, j'avais dit que les élèves de La Roquette, il valait mieux pas les emmener, on était mieux sans. Mais bon, a priori, il fallait les emmener quand même, c'est un voyage scolaire. On n'a pas le choix, voilà. Mais à quand les voyages scolaires sans enfants? Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes. Even if we're strangers till we die.